Anŭn mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ƀing Jrai New Free, thâo kơ ană ƀuôn sang ta grăp hrơi mông kơ ƀuh kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan. Ră anai ñu rŭng djăp anih djăp kwar yua kơ tơlơi lŏn ala. Yua anŭn ta thâo mơ̆ kơ tơlơi ñu rŭng anai, tơlơi lŏn ala hiư̆m pă, tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ñu sĭ lŏn sang dŏ, kơ tơlơi ñu wơ̆t ƀing kơnuk kơna, sĭ kơ Trung Quốc. Laih dơ̆ng ră anai mặt đường lŏn ala kơ Thủ Thiêm, gah anih Hà Nội, laih dơ̆ng truh anih Sài Gòn, kơ tơlơi anai lĕ pô pơdơ̆ng bruă pơala, pơdơ̆ng bruă kơ ană ƀuôn sang, kơ mục sư Nguyễn Hồng Quang. Yua anŭn tơlơi Nguyễn Hồng Quang anai lĕ, ñu thâo hơdră abih hăng tơlơi mơdăp, kơ abih hăng tơlơi hơdră ƀing kơnuk kơna Yuan anai. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup tơlơi video hăng tơlơi ră ruai ƀơi gah anai, met wa. Hiư̆m pă kơnuk kơna hăng mơnuih ƀuôn sang. Ñu tơm tư̆ mơđơr mơ̆, kơ tơlơi ñu wang dar ñu iâu thu hồi, cưỡng chế đất đai của người dân. Anai krăp lăng. Mẹ mày lên trển trên chỗ Chưa, chưa xé bao luôn, chưa xé bao luôn. Chưa xé bao luôn, chưa xé bao luôn. Quýt nè. Ở chỗ Thu Dung 3 này bây giờ muốn nhiêu? Cái này là hàng mới đang để trong trụ sở phường Bình Khánh á. Rồi, tao là đi muốn trong bụng tụi bay luôn. Rồi, hai cái cờ tao, bốn cái tờ cờ tao chưa trả tiền. Nên trả 200 là cô chưa? Bữa chưa trả rồi, rồi, bữa nào đấy? Hả? Ở đây 2 cây. Là 6 cây, 7, coi như 9 cây rồi đó. Không vô tháo, tao nói thật với bay, ban đêm không ai tháo hết cái thằng chó đẻ này nè. Thằng chó đẻ này nè. Nó thấy tụi tao không có mặt rồi nó gọi điện là nó nói thằng này là, thằng này là thằng tội đồ của đô thị mới Thủ Thiêm này, Thủ Dương này. Coi như là ông già vợ nó, từ ông già vợ nó tới vợ nó bây giờ còn á, còn có một mình mày thôi. Ha, tao nói cho cái chòi là nó dỡ sạch tan hoang hết trơn à. Tới người ta mới vừa hả, mở app lên là chạy xe à. Nó biết người ta chạy xe vừa bước ra là nó giật chòi à. Tao thật đây hả, tao biết hết, thằng nào, thằng nào tao biết. Ủy ban tụi bay không có. Ban đêm là chỉ thằng Dương à. Nó coi camera là quyết định là xuống đây là chở chiếc xe xuống chở đồ tao nè. Bây giờ trả đồ lại tao. Yua mơsĕ anŭn met wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi anai lĕ ƀing tơpul Yuan, tăng Yuan kơ ñu pô, gah anih lŏn Thủ Thiêm. Kơ tơlơi lŏn ala anai hiư̆m pă, tui hăng kơnuk kơna kơ ñu pô, laih dơ̆ng hăng ană ƀuôn sang ñu pô, ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆. Yua anŭn tơlơi lŏn ala Việt Nam hlâo adih kơ ñu rŭng, laih dơ̆ng hăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô, pơrai dơ̆ng ñu pô mơ̆n. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm brih ta ƀuh ñu kơtưn tơjuă kơ anih lŏn čar tơpơngư mă krư̆ lu ayŏng adơi met wa ană plơi pla ta pô. Yua ră anai hiư̆m pă, lŏn ala Tây Nguyên ta abih laih ñu sĭ. Ră anai ñu kơdŏng plư pơrai mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang ta dơ̆ng. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ñu kiăng ngă mơneč. Ñu sun ngăn dăng tơ ñu pô laih mă lŏn ala, sĭ mă prăk lĕ brơi ƀing công chức nhà nước, ană biă, ană dăm, ană dra ñu lĕ nao anih čar tač rơngiao. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm mơi kơ rĭm hrơi mông, Jrai New Free anai pơthâo brơi ih ƀuh klă. Yuan pia nói có sách mách có chứng. Yua dah lu ayŏng adơi anai mơ̆ ta lĕ ƀing ñu ră ruai ƀu hmâo thông tin chính xác minh bạch ôh. Yua anŭn tơlơi anai mơi brơi ih lăng rup tơlơi video. Hiư̆m pă thông tin ƀing ih lăng, laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ƀing Yuan ñu mơdĕč, ih ƀuh yơh, kơ tơlơi ƀing Yuan anai dăng ñu pô, rŭng mơ̆, ƀơi jai kơ ană ƀuôn sang ta met wa. Tui hăng ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, tơlơi sŏng khĭn tui Yuan ñu anai lĕ. Mơi brơi ih lăng, ƀu djơ̆ ih lăng sa anai, brơi ih thâo pơkơdơ̆ng, mơsĕ hăng ƀing Yuan anai ƀuh, kơ tơlơi pơkơ̆ng lŏn ala, sang anŏ hmâo pơdai kơ ta pô. Yua anŭn, mơ̆n mơi brơi ih lăng, laih dơ̆ng ƀu djơ̆ ih lăng hăng tơlơi nao hăng tơlơi hil, ƀôdah kơ ôh brơi ih lăng, ih thâo krăn mơneč, laih hơdră mơ̆ng tơlơi phiăn, hiến pháp tơ ñu pô, pơkơdơ̆ng kơ ñu pô ƀuh. Bơni abih bang brơi ih lăng dơ̆ng. Tao không cấm. Làm gì? Trả hết đồ cho tao. Tao nói vậy á. Rồi không kiếm ra, tao không kiếm ra mua đồ mới, trả lại tao nha. Tôi không biết. Bây giờ mấy ông làm gì đó mấy ông làm. Tôi không có đi đâu. Tôi đâu có tội phạm đâu. Tụi mẹ đây, tụi bay làm như tao về đưa về á. Cộng đồng mạng nó còn khinh bay thêm nữa. Trời ơi, người dân người ta mất nhà, người ta về, người ta mất nhà mà cho vậy nè. Nhà đâu? Tính đất cái chòi người ta giữ đất thôi à. Thằng chó đẻ này là ban đêm nó dỡ của tao nè, thằng đó. Mày đi đường xe cũng đụng mày à. Mày ăn hết cái đô thị mới Thủ Thiêm, mày là một cái thằng á hả, nói thật với mày á. Trời ơi, tội gì? Tao mà quýnh nó, chết không ở tù, tao cũng giết. Cái thằng đó á, tao nói nó từ đầu rồi mà. Mày đừng cho tao thấy mặt. Tưởng đâu là tao không là đi săn trong quần người ta vậy á. Chui vô háng người ta hả, nó thấy cái gì cái là bắt đầu nó Tơlơi anai lĕ hmâo ră čuh mĕt wa, mơi brơi tăm tơlơi. Hứa mà có làm đâu. Bao nhiêu cái văn bản, bao nhiêu cái ấy. Đẹp mà. Ừ, đi rồi đó, cái trò để lại, không có ấy. Cuối cùng nữa. Nhà tao có bà chủ quyền mà. Trời ơi, tới bây giờ ông còn vẫn còn tin hả ông Thiệu? Cái chủ quyền là cái nhà ông bay màu. Chứ bí thư chẳng lẽ là đi nói với dân từ cái nhà của ông nó bay màu cho đến cái chòi của ông nó bay màu luôn nè. Mà còn tin nữa. Tin cái gì á, giờ thiệt. Tin cái gì á. Từ lúc đầu rồi, chứ không phải tao mới nói đây đâu. Wê, ană ƀôn sang, ană ƀôn sang nao pô, ană mă lŏn. Tŏk nai, thuê. Có người ta mới vừa mở app lên là chạy xe à. Là nó biết người ta vừa bước ra là nó giật à. Không, tôi không cần. Yua mĕt wa, ih lăng dơ̆ng kơ tơlơi anai. Phố này nó đối xử với người dân như thế nào? Sông Hàn đúng lộ giờ bất cứ đất luôn ha. Dân quân ở đây, công an ở bên kia. Giao thông nữa. Bảo vệ kơnuk kơna nhà nước chứ này. Đầu này mới lòi ra cái đầu kia. Mà lòi anh, mà lòi sáng sớm ra bây giờ. Bây giờ sáng sớm làm cái gì mà đi đủ ban ngành lại đây. Mà tụi anh không tháo dỡ làm sao có người đưa người xuống đây? Có ai làm gì đâu anh Ninh. Hồi sáng có con bé với bà già, có tôi với bà già ở đây à, giữ gìn gì? Ở đây mắc hết người ta làm thôi. Mời anh Mỹ Tám về phường đi rồi. Gì anh Thiệu? Sự việc này nha. Làm sự việc gì? Còn bên Linh Quán Hồ đó thì hồ sơ bồi thường em có ban bồi thường xuống luôn, họ đã làm gì ban bồi thường gì? Thôi, bây giờ bồi thường cái gì mà bồi thường? Có bồi thường con mẹ gì đâu. Đó. Bây giờ đó, chị Hồng Quý Thư phải không? Cũng nói thôi anh về đi. Không có ai lấy anh một cái gì, không ai phá anh một cái gì hết. Đó, mà rồi tới đến đây là vậy sao? Nó đâu có phá đồ của anh đâu, nó đập nát đồ của ông thôi hả? Ừ. Không ai phá cái gì hết trơn á, của anh, của anh ngồi sau giữ nguyên nguyên như vậy á, không có ai đụng tới hết trơn, không có bắt một món gì, bắt món gì anh lên đây. Què vậy bây giờ tài sản tôi đã trả lại cho người ta đi, trả đi. Què vậy nó tụ ba. Bản quyền lấy cái gì thì phải trả lại cho tụi tao. Rồi. Đó. Không có nói nữa. Bây giờ á, là anh là phó chủ tịch phải không? Là anh là giờ hiện đây là anh ở đây là lớn nhất phải không? Anh nói giờ đòi tôi bắt anh đây. Không, bây giờ tôi nói là gì, tôi đã khẳng định rồi. Bây giờ phường không có thực hiện cái việc này. Hả, thấy thằng nào? Còn bây giờ ông mời anh. Đem trộm vô đây tháo hả cái gì? Ông để tôi nói xong đi. Tôi nói bây giờ mời anh đi với cô này, đại diện cả cho chị Thi nữa, lên phường mình lập biên bản cái sự việc ngày hôm nay. Cụ thể nào để anh em công an kiểm tra. Đây nè, bữa nay là ngày nghỉ nè, cái ông này là lúc ở bên kia nè, mấy người này toàn là ở xa không. Đó mà bây giờ đây, bữa nay là ngày nghỉ. Tháo hoài à. À, nói nghe nè. Nếu tụi bay không tháo á. Anh kêu em với bà con lên phường. Là cái tờ giấy, lên phường, làm tờ giấy về, tôi lục có được gì đâu. Bây giờ lên làm gì nữa? Anh thấy không? Bên anh Phú tôi phải đứng ra tôi năn nỉ, tôi xin cho anh tồn tại tiếp tục kinh doanh. Nếu mày lên làm là mấy ông tôi đâu có giữ thêm cái biên bản gì đâu mà lên làm. Nè, tao nói mày nè. Tôi nói anh chỗ này, bây giờ anh làm một cái cọc bây giờ cũng phải bây giờ nè, tao nói mày nè. Đây là tao là đại lý bia nước ngọt Cao Lộc Bia. Thì con mẹ gì nữa chứ. Có giấy phép kinh doanh đầy đủ. Mà khi cưỡng chế tao rồi á, tao phải ra đường, tao sống ngoài đường mà tụi bay còn chưa vừa lòng hay sao? Mà bây giờ tụi bay còn nói vậy nữa. Tao có mã số thuế, có giấy phép kinh doanh đầy đủ. Đó, bây giờ đẩy tao ra ngoài đường. Rồi bây giờ vậy còn chưa vừa lòng nữa, bây giờ tao bán cà phê dọc đường. Mà bây giờ còn chưa vừa lòng nữa hay sao? Hả? Mà tao lớn lên đây, tao lớn lên đây, tao đi bộ đội ở đây, bây giờ tao mất nhà mất đất cũng tại đây. Mày thấy rồi sao? Hả? Đó, mày thấy không? Như vậy có đau khổ cho người dân không? Dân giàu nước mạnh xã hội công bằng chỗ nào? Hả? Đó. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ tơlơi dăng Yuan ñu kơ pô, ană Yuan ñu pô mơ̆n, tơlơi pơhiăp ñu pô mơ̆n. Tui hăng ñu lĕ kơ bruă mă hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna. Xã hội công bằng ơ ñu lĕ dân giàu nước mạnh, hiư̆m pă lĕ dân giàu nước mạnh đuaĭ dân abih, laih dơ̆ng ƀơ̆ng sĭ ƀơ̆ng ngăn ană ƀôn sang plơi pla. Yua anŭn ră anai, mông anai mơ̆ng anai pơ anăp, ta krăp lăng kơnuk kơna Yuan ñu či tlưh yơh kơ hơdră, abih bang bruă kơ tơlơi ñu hơdip. Laih dơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô, ñu pơrai kơdăng kơ ñu pô. Hơnai lĕ trong nội bộ của Đảng, nhà nước, hơnai lĕ ñu hmâo suy thoái về đạo đức, tư tưởng. Laih dơ̆ng cắn xé với nhau kơ tơlơi yua kơ lŏn ala kơ ană ƀôn sang. Yua anai krăp lăng kơ tơlơi mĭn dah anai, dua ƀơi anai. Đó, bây giờ đó, thấy không? Bây giờ nè, tao ở đây là câu lạc bộ bida, đây là đại lý bia nước ngọt. Rốt cuộc bây giờ á, tao có mã số thuế, có giấy phép kinh doanh đầy đủ. Mà bây giờ phải đẩy tao ra đường như vậy. Bao nhiêu năm nay tao sống sao? Ê, còn con tao sao? Cái chậu bằng Đó, bây giờ đó. Làm cái gì bồi thường? Đất của tao ngoài ra quy hoạch bồi thường cái gì? Hả? Anŭn anai mĕt wa ah, mông anai hlâo ƀing mông laih, rơkâo pap ñe kơ abih bang mĕt wa, ih ƀuh klă kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ, hăng tơlơi ñu pơkĕ hil dăng tơ ñu, ƀơ̆ng ngăn tơ ñu. Hlâo dih lĕ mơ̆ng bruă mơ̆ng ngân hàng, tŭ kơ tơlơi djă ngăn. Tơlơi djă ngăn lĕ ñu hiam pă ñu ƀơ̆ng ngăn kơ ană ƀôn sang tơ mơ̆n. Laih dơ̆ng ră anai ƀơ̆ng ngăn ană ƀơ̆ng ngân hàng laih prăk laih. Công ty kơ tơlơi djă prăk lĕ ñu ăt ƀơ̆ng mơ̆n, laih dơ̆ng truh kơ lŏn ala anai ñu ƀơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă ñu či jing lŏn ala kơnuk kơna Việt Nam anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan ta krăp lăng tơlơi sem truh ră anai. Anŭn Jrai New Free pơjưh hăng tơlơi ruă ruê, bơni abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, hrơi juh mơ̆ng thưr kơ tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơyên tơlơi hơdip Yuan ñu dăng rŭng dăng tơ ñu pô. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.